Fatu FM e kamica vinaka edaidai. Ia ua ni nodaru o Soru na Belo. Na Soru na Belo kei Total Energies, na daru dau veinanumi tu na sere vei kemuni kece sara na suka tu qori ena cakacaka ni yakavi nikua. Vakatalega kina vei kemuni kece sara na vakatudaliga voli mai ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e. Ia vakabula tu vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena yakavi vinaka edaidai, ena veiloma ni minibus, loma ni taxi, loma ni basi, vakalevu tu ena vakanuinui vinaka levu ena vuku ni nodaru veisemati voli ena yakavi vinaka nikua. Na itoka daru veiqaravi Samu Turagatani, au vakabula tale kina vei Sera Nawaqa, bula vinaka, vakatalega kina vei Meli Nayacalevu. Sema sara tiko mai na vanua levu o Brisbane, Meli Nayacalevu, o Ronu Nia, o Litia, Evelyn, Meli kei Junior, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Orisi Ravouvou, bula re, kai noqu, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua, vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiqasenivuli ni veikoronivuli kece sara ka ni vakaitavi tiko ena sotasota levu ni Coca-Cola Games 2024. Vakabula tu vei kemuni kece sara na yaua ni Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na veidraiva ni minibus, vakatalega kina veikorokoro vakaviti ena noda vanua, ni bula vinaka vei kemuni kece na marama tina, vakatalega kina turaga tama, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e? Ia sa vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema bula mai qoka, bula vinaka vei Margaret Manuka, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki tu na Viti FM itokani ena bogi vinaka, ena yakavi vinaka edaidai ni vosota, e. Orisi Ravouvou, dou bula vinaka tale, bula re, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, rogoca. Ni ko sa sarasara live ga mai, biuta vata tolo sara mai na nomu veinanumi ena sere, biuta vata tolo na nomu veinanumi ena sere, dua mai nomu likes. Share tale na live video qori me ra sarava tale ga o nomuni itokani, se mo na sarava tale ga o iko ni o nanumi tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e. Ia, vei kemuni kece sara veiwekani ni dau vata voli mai ena yakavi nikua. Vakabula tiko yani vei Orisi Ravouvou, Margaret Manuka, Sera Nawaqa kei Meli Nayacalevu. Rogoca, dou lewe 23 dou sa irovi au toka mai qori. Na ka ga dou cakava qo, dou likes ga mai, biuta sara mai na nomu comment. Se o cei na tamata o via veinanumi kina, se vanua cava o via veinanumi kina ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tiko vei kemudou kece sara na mate lawalawa ni yadra bogi, ni vakarau yadra bogi tiko ena yakavi nikua. Vei kemuni kece sara veikabani security na noda vanua, vakatalega kina vei kemuni kece sara na tabana ni liga ni lawa na noda vanua, kei kemuni kece sara na liga ni wau na noda vanua. Ni bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, e. E vakabula tiko vei Orisi Ravouvou, Margaret Manuka, dou bula vinaka tale. Vinaka vakalevu sara kena digitaki toka na Viti FM itokani ena yakavi vinaka edaidai. Ka vakatalega kina vei Sera Nawaqa, bula vinaka. Vinaka vakalevu sema tiko mai Kaleveti, Makucece, yadra vinaka, isa, ara na yadra ena yakavi vinaka edaidai, e. E, Ben Ravulu, e, Ciku, bula sia. Sa na dei o qai sema tale tu mai. Bula vinaka vei Ben Ravulo, vakatalega kina vei Pau R Bainivalu. Isa, bula vinaka tau, Marine Squad ga qo kai Okaladi, dou bula vinaka. Orisi Ravouvou, kai noqu nanumi ga na sere na matavuvale na Ravouvou i Oxford, ga qo i UK. Ena yakavi vinaka edaidai. Ia vakatalega kina vei, isa, Baby Asa, o tinai Nau kei Ben Ravulo, ratou sema tiko mai. Lagi Tainefu Mote, bula from New Zealand. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai New